live sa sariga panatuntunan ang pamuno sa Provincial Disaster Management Program Division Ma'am Irene Bell Plotenia. Ma'am Irene, mayong gabi. Ang gabi man, Action Marlon. Yes, ma'am, salamat gid no. No so far latest nga datos or records sa PDMPD sa mga persona or pamilya, individuals nga nahalitan sa ding Super Typhoon Igay, Ma'am Irene. So, as of 4 p.m. sa Gina, Sir No, may ara, kita recorded nga 25 barangays affected sa province of Negros Occidental due to the effects ni siya sang aton nga Typhoon Egay. So, based on our record, sir, we have 6,826 families no na apektuhan, and ang yan nga total nga individual based sa Bromic report ng PSWDO natin is 27,357. Okay. Sa So, saling aton sir nga inside natin sa evacuation center is 46 families or 164 sa mga individuals. So, ang outside is 26 sa mga pamilya sa 90 ka individuals. Okay. Why man so far kamo report, Ma'am Irene, nga may wounded or missing persona? So, as of the moment, sir, no, may it actually reported na one alleged na lang nga missing, sir, or pa ba naka 24 hours, no? So, may pa isa palalaki sa barangay Anand sa Hinigarani. Barangay? Sorry. Sa Hinigaran? Sir. Okay. Lalaki ni siya? Lalaki, 48 years old. 48, sir. okay. Since when siya na-missing, Ma'am Irene? Based sa narrative, sir, no, ang last niya nakitaan siya is sang 12 midnight kahapon, and then kagina, 8 a.m. naka-receive call ang aton na MDRRMO sa Hinigaran na may nadula nga isa ka individual. So, kagina, ang Hinigaran na DRR together with BFP, Coast Guard, PNP, and of course, ang aton na Binalbagan, nag-conduct sila sang search and rescue dito sa may Ananda kag Isabela nga river. Aranda, siguro ni ma'am. Aranda. Sir, Okay. Aranda. Barangay Aranda. So, may source kagin patigayon sa Bunggab inakita sa di ma'am. Source nagapadayo siya po ng source kung gaduntat. Ay wala pa kung sir sang kung what time sila na isang ilang operation no kay kagina nag-continue sila sang hapon. But as to nag-stop na sila daw wala pa ko report or update halin sa ila. Okay, and again mention ni mo Ma'am Irene nga 25 barangays tanan ni affected sang flooding. Actually sir, either flooding or kita mga soil erosion no. May reported man kitang landslide sa may Silay. Tapos may kita mga preemptive evacuation actually nga ginobra sa mga LGU para ma-ensure nga safe ang aton nga mga pumuluyo. Ang landslide sa Silay, may clearing operation na ma'am. Yes, sir. They already did the assessment kagina sang hapon, no? Regarding sa natabo dito sa Silay, sir. Okay. Ang latest ninyo nga monitoring sa saring mga LGUs nga ginbaha, so far nag-subside naman ang baha, ma'am? Yes, sir. As of the, ang aton lang reported, the flooding actually is sa barangay Talok and Kalumangan. We are still, waiting kita nga mag-subside. Hopefully, ang aton nga tubig dito. Sige. Ma'am Irene Bell Plotenia, ma'am, thank you so much kita sa information kag mayang gabi sa lawat. Mayang gabi man, sir. Action Firing Line. Masubo-subo nga balita maka-action bangod may ginapatihan missing.